Hello everyone, a very good morning. I hope everyone is doing great. So right now I am at Sechonamas side area. Yate apni khan thumbnail te dikhia nishina train la bridge khan banai ase. Aru yate tunnel train laga ekta bi ase. Etu bi apni khan ke dikhabole try kuribo. Sai thakibi. Tahan la camp khan ase yate. Yate manu khan bi bishi ase yate. Alag jaga khan nishina nohoi. Yate workers khan bi bishi ase. Aru tahan la dangor officer khan bi ase. To tate bi ekta manu ase, tunnel la osor te. To etu khan bi olop osor te loi jai na apni khan ke dikhabole try kuribo moi. Etu tunnel khan tu last time ekta moi Peducha laga niche te tunnel khan kenika ase, railway track khan kiman progress hoise, etu khan bi dikhabole try kurise. Aru tate tu tunnel khan tu eman phati kena enia over bia hoina ase, enia tu nohoi. To ete bi sai sabo kenika ase. Ete condition khan kene ase. Etu tu ifane side phane tu bishi crack khan ase, sai sabi. To tunnel tu kene ase etu bi dikhabole try kuribo apni khan ke. To itya gusi ja ase almost. To condition tu etu tu bhal nai. Etu tunnel tu olop purana hoise naki? Eman thik tu nai de. Etu pani tania la saman tu ase. Pani flow kurina ahi khan ke tani kena phelai ase tahan. Aru etu tunnel tu condition tu itya enika ase. Aru moi tu bishi bhoi lage ena tunnel khan te tu gusi bole bi. Because moi la sathi ekjon para koi thakishe. Ena tunnel te ekta ekla na gusibi de, ekla gusishe koile tahan tu duri kena, enia mari kena, khun khan karne mari diye manu ke ena koi thakishe. To olop bitor te ahi jaise moi, hoile bi bishi bitor te jabole tu bhoi lage moi ke. To etu tu light khan bi di kena ase. So finally we are here. To sai sabi. Sochunoma te thaka manu khan tu etu khan tu dikhi thakibo. Hoile bi alag jaga khan te thaka manu khan tu na dikhi na bi thakibo pare. To sai sabi manu khan tu kinika inika upor khan te khara kuri kena bana ase, moi tu eku idea nai de, because over scary ase. Jaga khan bi over sundor ase etu. Kheti khan bi eman moja. Aiya, buhi lage koa moi kintu, aiya, sabi to manu kina khara kurina buhi ase. Moi tu yate side te thaki bi over bhoi lagi ase koa. Aru sabi etu bridge tu ki te khara kurina ase sabi to. Etu tinta box te ase. Eman heavy aru eman dangor. Sabi enia lagai kena ase. Manu tu tate khara kurina ase sabi to. Eman progress kurina ahi jaise. Time tu itya bi bishi lagibo wala, etu khan tu itya bi 10, 15 years te bi hobo na nai. Ekjon manu ke hudi thake tu etu olop jaldi complete kuri dibo ena koa nishina huni ase, hoile bi koa nishina tu hobole digdar ase. Aru etu bi ekta pillar ase. Aru etu ki la machine ase najane, khara kurina rakhina ase. Manu tu eman moja para ena buhina kotha khan kuri ase koa. Aru sabi one, two, three, etu tinta box para etu bridge ke hold kurina rakhe tu. Oh my God, ase koa. Moi tu yate khara kurina bi bhoi lagi ase. Manu khan bi picture khan bi loi ase. Wah, bhoi bi lage koa life te sabi toh upor te khara kuri na thake toh. Oi, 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 oi. Aru etu mota khan toh ki kuri ase etu duijun toh? Sabi manu khan tate tok buhi na ase sabi, ene bera ase. Tate enika bridge khan nishina plaster kuri na ase, enika eku nai de, empty ase. Enika ketia age te etia kena dikhi ase, enika ase. Tahan etiya etu khan chenda khan kurina boltu khan tight kuri ase naki? Sabi kiman deep ase. Wah. Etu tu side para ase. Ketia complete hobo, etu khan tu eku najane. Hoile bi complete hoi thakia tu bura bi hoi jabo nishina ase. Aru etu manu tu enia kena khara kurina buhi ase, eku najane. Etu khan bi suki jaise, etu karne etu khan side te cover kurina rakhi khan bi olai di ase tahan. Aru etu tahan la surrounding khan ase. Pura jungle ase. Nagaland tu enia ase, jungle fresh, wild. Ifane side fane la view ase etu tu. Etu olop niche para angle dikhai di ase apni khan ke. Aru etu tu straight profile. Sida para dikhai di ase apni khan ke. So guys, aji karne tu imane hobo. I hope apni khan notun kiba tu dikhibole paise hola. So guys, if you find this video informative in any way, please don't forget to subscribe. Etu bridge bi lamba ase, aru side side bi iman dur para khichia toh enika ase. If you find this video informative and interesting, please don't forget to subscribe. And my subscribers, please, please keep supporting. Have a wonderful day, everyone.